Гурне думун айншылгын талар харауны зублон, бурят арында унгырха. Апрелин зурган ха юху болатыр улан одыру, албаны хыргыр гурне думун айншылгын талар харауын ерхыр хулегдына. Тулулыкш дие харауны турулыкша Сангаджи Тарбаев талғойлхайу. Тихыды ыны зублонда федеральны сасыға өмхи зурганыды, арысы эде сасыға яманы. Байгалин носынды ба байгали хамғалғын яманы. Убыр байгалы хизария засыға ғызыры. Яхыт оласы. Амарай мажын тулулыкшыт болын, хуғжылтын дэді хоргулюнда худылмырлыкшыт урегдынхы. Тусхымжая болгын тусубор, развитие туристической отрасли в субъектах Дальневосточного федерального округа гын сыдыпты тухрен шыры унгырыкдыхы. Айыншалға хуғжуалғы болын айыншалғын халбырие дэмжылты тухай асудылнут зубшын хылсыкдыхы. Эні халбарин шитхыгдагу асудылмут болын, онсы шынжынут тухая хорулдон болыха. Мумбаха энді солырышыт, Байкал Тревел Мартгын айыншалғын олыс хорындың узысхылынгы нелтіда хабадахы бәйна. Улам удохотада апрелин доло наймэнэй удырнутта Байкал Тревел Март хойырмянгы хорин горубагыхан айыншалғын узысхылын дылгыгдыха. Инде жыл боре айыншалғын имхинут, санаторий ба отель нут, эмэгэ захирға нут, ресторан музей нут, хуғыды лагер нут, идвара болонгары дұрыс халты бұлғудығы үлбірілікшіт хабададық юм. Тос хымжайы болғыды хабадықшыт, айыншылғын талар олзын күрік дымжықы хымжайы нут, хуолин шыны йоғынут тұхай мүдіжі абыха арғаты. Узысхылынды мұңлы духырик шырайы нут, зубло нут, болбасыралы талмай нут имхитхықдыхар тұсубло тэй. Олзын кірік архилыкшы дүй дұршылору хубалдыха, илдіпсіді бұдығы зубшын кылсыха арғатай байхы юмгыжа, можы не тұғай засағай қазар долғына. Трушын ұдырын әлшатта ярмық негдыха, дүй дұршылору хубалдыха, иде холай амты сыкныха хымжа яболғынут әмхидігдыха юм. Мунтихыда бұрят орана әймігут презентатын ұдығы ұңғырғықы байна. Нэнхэ кадор орысай, монголай ба Казахстанны туроператорын ұтты танялсалға ұңғырғы юм. В национальной культуре, художественный мир национального писателя, русскую литературу с 9 по 20 век, диалоги культур. Бимуно буряторан захилдохи харин хелене хрилгоги тухе элитхил былдыгып. Эне элитхилды би буряторан захилдшат. Ягат бурят хелене захилдогон захилдты. Орот ба монгол хылынды юманут, орот хылыныр захадагон захылынута, бурят хылыны юманут хылынут гжетухы. Шын жылдык бе. Торжо Банзарова нерминшты буряды гүріна екі хор олида, хылы бүшігі ердемей доктор, профессор Светлана Искровна Гармаевағы, дайын табық жылай өйеді зерологдың, типология художественных традиций в литературе гүн ердемей хорылдан ұңғырбы. Тема эта сейчас актуальная, потому что вы знаете, что по всем последним исследованиям проблема сохранения национальной культуры, она является достаточно острой темой для регионов, и поэтому литература, как вербальная форма такой культуры, является тем фактором, который помогает такую культуру сохранять. Мянгы Йонзун Далын Горбунганхо Нахнэнга Эсэс Гүрдір Светлана Искрымдағы Ашылай Наптыр Бориады Гүріне Дейді Болын Ихы Хорголин Хылыбышыға факультеті Някты Холботы Байхын. Хорасыл хумужылгын ябасы нәри жолын хай жолығы талар екі жыл ябылдык. Гүнзеге бадалтай бақшы айутыдай орын зекел шудылығыды, теорин онсы ұргы әлғылғы ғыр әрмізілдік, орын зекел шынжылгын шоқыл асудынылтай шабинара танылсы олдык. Орынғы бодымжылғы ихилхіді Светлана Искровна Гармаева ины биді бурят арадзон Европа, Азин тунды тік туп болжа хунубдыгын ханымжы хылыдык бэхэн юм. Тигет ина мане сак хуялжа ондо болжа бэхэда хун ина дылхэдэр глобализация гынубдыгын харилсан хурун хунут бывие танежа генар ихилхэдэ хэшэнгэт орингу умдыгтэнэ соил сахихы ётэбдэ гыжы ихы ажыл ябулдык бэга. Светлана Искровна тонг эдэпхитэгэр эрдым шынжылгын ажыл ябула. Нәймін аспирантынуды ебылды хым байына. Евразиян орын зәкеуалай шоқыл асудуындар олыс хорындың дүхірек шары әмхітікшіде негін, хутылбірлікшін байығын юм. Тос хорылданды тіріне аспирантынуды негін Алима Хинзик Оловна Херел Хабада. Светлана Искровна была моим научным руководителем, и в то же время она была оппонентом
Бадамунге Елена Тодоровна, то есть тоже защитила кандидатскую диссертацию здесь, в Бурятском государственном университете. И под руководством Светланы Искровны закончили заочную аспирантуру Кушугет Шенгне Юрьевна и Ожик Шунджалай Тодоровна, которые они на сегодняшний день работают в Двинском государственном институте гуманитарных исследований при правительстве Республики Тыва. Хорылдан хойр удары туршады ургул жылу. Инде олын можын ютогудыха, гурнудхе, зон армантабын хабадышы цоғлар хам байына. Мыргын Приднаев, Чингис Хамагаев, Бурят ТВ. Бурят арында художықын ажылай ябыса тулык дунда. Инэнте дешрымдулын орысы айул гобедлэ талар, холботулсы албыны хилы хамғалғын хутылбыры, орысы холботулсы монгол шадахи ғазартта хилын бұғылур тоқ-тоқдыба. Тырыны захар хилын жорым сахикдыхы бэна. Бурят арында хилын бұғылуры заханут орысы айул гобедлэ талар, холботулсы албыны хойыр менгі арбыйы оны декабрин хорнемне захирылтар тадырхойлыгдын хы. Инде ахын, тунхыны, захамине, зидын бах яхтын аймгуде зарим дебисхырнут орана. Хил хамгалгын хусынды бэхэн хулин гехор, хобин ба хули ырхын нюрнут, хил сахилгын зурганха, тэрне бағым хихы, ажыхын, ағынурин ажылы болха, олоны хавадлагаты ниеті гүрне бадылгын, сойлы ба босыт хымжа ябылгынудыы унгыргыхы зубшол абыха болана. Хилы шадыря ажалда зубшол абыхын тола, мыды улгы барыкша, хилы хамғалғын зорғанды. Угы гыбыл тірне мыдылды ордық бағы үмхеді ажағуды ғазырта хандығы арғыты. Инэнхэ ғатна гүрне ба нютығы сасығы хандылғынуды ниеті негі сулжын гыхын холбо толысы, гүрне мыдеслі арғы хыргылжы, госуслуги.ру хайғар мыды улгыы үлгеғыды болықы. Хилы шадары бұғылурты хилы сахилғын жорым өбді бұл, захирғаны хули өбділгін ұттуқы хилын жорым сахилғын кодексін статияға яғыр хули өбдікшідейі захирғаны хариусылғыда хабадыл құйым. Бұлікті өхебудайы өлірі үлжі шадабарейін хорсатқақы талар ғұғырыны хоросалы асториум топ, олыс торын бұлік топты қамта сытхул зүй болын медиа бұрят қылыны оршынды ғығын шығылыл имхитхе. Инді олысы бұрят қылы ирхимер мүдіхі хорокшат хабады ғымбайны. Дәді ирхідім, еқылған ирхылтай байға. Хашан журналистика юмор, хашан заниматься болды бұл жа, хашан газеты юмор создавалды бұл жа. Хэн хон ерхылты байгаған. Бурят хылы еби ишо юм, нехэр яха развивал хаханып. Бурят хылыры интервью юмап жұғыр хаханып хунды журналистикар. Тус мәргіжілер ғанерхағын өхебуд яғат мүді сыл бұтайхы, дамжолғынудайы болғықы тұхай мүдежі аба. Иді ұдырнудта хорықшыттай хамта, олысы сұрбылжылықшыт болың блогернуд худылғын байны. Түрі тода мәне собық хабадылса, мүнтихыды өхебуд бұрятты бай ережі, яғат ажыл я болғдынып күжі харағын байны. Ені программындары манды оға хонин хуну керет, орынго тухуюнды хоро журналистика уха хонин намда зангарена. Тигат хунута зуалдыха, хонин газырнут тошха, юмы хараха, битимды уха дұрутайнав. Асториум топ хорокшытта зорилогдыхан илдып хымжайы болғынудыге олор имхитхыжы байдык юм. Сысы Гунгарова, Чингис Хамагаев, Бурят ТВ.